Tere tulemast kuulama saade Kasvuminutid. Mina olen Andres Kostiv, strateegiasprintide ja UI UX disaini agentuurist Futurist ning koos minuga on täna Hardi Kinnas, siis WIP Collab Hubist, mis on paindliku kontorirent tiimidele ja saade keskendub disainiteemadele nii laiemalt kui ka praktilistelt külgedelt ja selle saate teemaks on siis tiimid kui kaasaegne ettevõte. Nii, Hardi, räägi palun siis kuulajatele üldse, millega siis 2V-ga WIP Collab Hubs tegeleb. Nii nagu sa, tere Andres kõigepealt. Ja. Nii nagu sa alguses ütlesidki, siis WIP on paindlik tööruum või paindlik kontor tänapäeva mõistes. Ja see tähendab kohta, kuhu tiimid saavad tulla, kes on kaugtööl ja omavahel kohtuda, koos tööd teha, kas või terve päeva, ühe või paar korda nädalas. Mm-hmm. Ja siis, aga mis sa ise nagu tunned, et mis see praeguses olukorras vajadus nagu meeskondadel on või miks nad üldse peaks niimoodi kuskil tulema kokku mingis füüsilises ruumis ja tööd tegema, et mis sa tunned, et mis olukord on praegult? Kellelegi ei tule üllatuseks, et töötamine on muutunud ja trendid, mis olid juba tekkimas, said COVIDiga päris kõva hoo juurde. Ja mida praegu tehakse, on see, et on palju individuaaltööd, pluss siis ollakse hästi palju virtuaalkohtumistes. Mm-hmm. Ja see on tekitanud väga suure vajaduse nii-öelda päris või face-to-face kohtumiste järele, mm-hmm. et tiim saaks koos asju arutada, brainstormida, strateegiaid, mm-hmm. luua ja nii edasi. Just, et kuigi jah, ma olen ka siin nii disainisprintidega kui ka strateegia töötubadega COVID ajal olen sunnitud olnud Zoomi ja mingi Miro boardiga siis virtuaalseid töötubasid teha, siis ma ikkagi nagu endal jääb ka tunne, et nagu inimesed ei ole nagu võib-olla südamega asja kallal, ma tunnen, et võib-olla inimestel plingib ikkagi salaja kuskil mingi Teamsi chat virtuaalkõnes, kus peaks tegelikult aju ründama või tähelepanekud meeskonna liiget kuulama. Et siis selles mõttes, et mis praegusel ajal ka, mis iganes töötuba on vaja läbi viia, siis ma ikkagi ütlen, et kõige parem tiimi keemia tekib siis, kui tiim saab kokku. Aga nii ju ongi, seepärast, et sa ütlesid Zoom. Ja. Zoomi ei loodud ju Zoomis. Ja. Zoom loodi päriselt kohtudes. Just, et päris inimesed rääkisid juttu, said kokku ja siis tuli Zoom, mitte niimoodi, et Zoomis tehti Zoom. Seda tasub meeles hoida. Ja, see on väga hea point. Millised on niisugused töökultuuri trendid, mida sa ise oled nagu silmanud või mis sul on nagu praeguses olukorras aastal 2022 või 2023? Ma näen, et individuaaltööd tehakse meeleldi eraldi olles ja nii palju kui on võimalik aetakse taga efektiivsust ja see veebi vahendus tegelikult kõike seda võimaldab. Aga on teatud hetked, kus selleks, et tiim töötaks päriselt koos, on vaja kokku saada ja nii nagu me oleme aastatuhandeid juba kujunenud sotsiaalseteks loomadeks, siis tegelikult on vaja kokku saada ja üksteist patsutada ja kohvinurgas võib-olla isegi natuke nii-öelda gossipit rääkida. Mm-hmm. Täpselt. Et jah, see on täpselt samamoodi, et just ma olen ka nagu tundnud, et peale virtuaalseid töötubasid on see, et niisugune ma ei tea, et see on nagu mõttepõrgatus ikkagi, et ma näen spontaanselt kellegi juurde ja põrgatan mõtet või sa vähemalt, ma ei tea, päev läbi töötad koos kellegiga, siis tekib niisugused nagu spontaansed mõttepõrgatused, mille esile kutsumine mingi päev läbi kesvas mingis Zoomi kõnes või Teamsi kõnes nagu ei toimuda. Et paneme ajakirja, et mõtet põrgatada, aga ma ei tea, kas mul siis mõte on. Et meil on üks ühine suur eeskuju ajaloos on Steve Jobs ja Jobs ju tegelikult arendas kogu seda digitaalosa hästi tugevasti, aga Jobs ütles ka, et see on hullus, et proovida brainstormida midagi arvuti vahendusel, et see ei toimi. Lihtsalt ei toimi. Aga mis oleks vaja siis nagu heaks tiimitööks, et või kuidas sinu nagu, paarist asjast juba rääkisid, aga niisugused konkreetsed nagu ma ei tea, meid kuulavad siis tootejuhid, tiimijuhid ilmselt erinevad, et kuidas seda tiimitunnet siis nagu kasvatada praeguses olukorras, mis sinu retsept on?
et see tegelikult läheb, nüüd me läheme ettevõtte tasemele, et ettevõte peab tegelikult looma keskkonna selleks uueks töötamiseks. Et kui ettevõte seda ei toeta, siis on väga raske seal tiimil tänapäevaselt ka töötada. Et startupide hulgas hästi levinud on sprintmudel, ehk siis lühikese ajaperioodi vältel seatakse ülesanded, täidetakse ära, kontrollitakse, mõõdistatakse ja valideeritakse. Ja võetakse järgmine ülesanne. Et ma arvan, et vana nii-öelda traditsioonilise majanduse ettevõtetel on natukene vaja õppida seda, aga see praegu tänapäeval, ma arvan, töötab imeliselt mitte ainult startupide puhul. Just. Kuidas tõusvate ressursihindade olukorras nutikalt kontoritega seonduvad siis nagu korraldada, et ma olen näinud, siin on päris huvitavad asjad tekkinud nagu ütleme OKR-id, mingisugused tiimi liikmete iseseisvad nagu efektiivsusmõõdikud ja asjad ja seda kõike. Ja ma näengi, et just ühtpidi efektiivsusmõõdikute elluviimiseks oleks vaja võimalikult palju kokku saada, aga samas jälle ressursihinnad on tõusnud ja igasugused küttekulud ja kontorikulud ja et kuidas siis nüüd hakkama saada? Me käisime mõni nädal tagasi ühes suures startupis külas ja päris hirmutav oli vaadata, et väga vinged kontoriruumid olid tühjad. Ja siis hakkasime küsima, et mis toimub ja öeldi, et inimesed tahavad tegelikult kodus töötada ja tulevad kontorisse ainult selleks, et kohtuda. Ja siis tegime kiire uuringu startup-skenel ja saime kinnituse, et 65-70% ettevõtetel see on täpselt sama seis. Ja siis neid on proovitud meelitada või leibadega kontorisse. Või leibapäev. Tiimi teisipäev. Kuidas iganes, aga nad ei jää sinna püsima. Ehk siis inimesed on harjunud praegu tegema individuaalselt oma tööd ja kui neil on vaja kohtuda, siis nad tahavad päriselt kohtuda ja siin on see tiimijuhi suur vastutus, et ta siis, kui inimesed kokku tulevad, et ta ei raiskaks aega, vaid tegelikult teatakse, mille pärast tullakse kokku, mida tahetakse lahendada, mis on see tulem. Ja siuksed nagu, põhimõtteliselt ongi tegelikult modereeritud päevad või kuidagi sul on nagu kava ees, mis sa tahad saavutada, et siis ongi nagu see, tihti ongi modereeritud töötubadel või modereeritud tiimipäevadel või et konkreetse struktuuriga just, et teatakse, kuhu liigutakse. Aga siuke küsimus, et mis sinu arvates on siuksed kaasaegse ettevõtte edukriteeriumid nüüd kogu selles kaugtöö ja tiimide ja tiimiliikmed tahavad rohkem vabadust ka saada, et kuidas mis võiks olla edukriteeriumid, et seda kõike toetada? Minu vastus on paindlikkus. Paindlikkus eeldab jälle sellega kaasnevat juhtimist ja nii-öelda seda suhtumist ettevõtte poolt. Paindlikkus tähendab kindlasti distsipliini. Et me kogu selle muutunud töötamise juures ei tohi ära unustada, et ettevõtted on loodud tegelikult ikkagi kasvama ja kasumit teenima. Et kui see on lõputu selline hipilaager, hästi paindlik ja tore ja palju puhkust, siis on karta, et see ettevõttega väga kaugele tulevikus ei jõua. Aga selleks, et talente ligi tõmmata ja oma olemasolevaid tiime rahulolevana hoida, on see paindlikkus tegelikult möödapääsmatu. Ehk siis see kindlasti peab fookuses olema. Just. Aga kus sinu arvates vahetatakse sellist olulist informatsiooni? Mina vähemalt tean, kui ma tahan sinuga kiirelt mingi mõtet põrgatada, siis ma võib-olla pigem isegi helistaks, kuna ma saan sinu ma ei tea, mingist hingetõmbest nagu reaktsiooni aru, eks ole, kui võib-olla mingi chatis, eks ole, seal, ma ei tea, kas see Vichid emoji panna või Vichi on ja ma su nägu ei mõista, et kus sinu arvates tänapäeval tiimid nagu vahetavad hästi informatsiooni? Informatsiooni vahetame iga päev. Küsimus on selles, kus me meile olulist infot vahetame. Ja siin ma tsiteerin Raul Rebast tegelikult, kes ütles, et olulist infot on alati vahetatud siis üritustel ja kohtumistel.
ja siin me lähme juba siis nii-öelda oma ajalukku tagasi sadu ja tuhandeid aastaid, et selleks, et vahetada või nii-öelda anda infot edasi ja vastu võtta, siis sul on teist inimest vaja näha. Et ma ise ka, ütleme, ise kui ma viin neid töötubasid läbi või strateegia töötubasid, siis ongi, ma ei tea, hääletatakse näiteks mingi idee üle, siis ikkagi antakse võimalus ka peale hääletamist igaühel natuke võib-olla selgitada, et miks ta otsustas midagi paari minutiga ja tegelikult õudselt oluline ongi ruumis näha inimeste sellist nagu näoilmet või nagu reaktsiooni esitatud asja, see on nii oluline tagasiside ja mõnikord Zoomi kõnes on sul enam-vähem kael näha, aga seda kehakeelt nagu üldse ei ole näha eriti, eks ole. Ja see ongi nagu... Ma olen sinuga väga nõus, et meie aju, võib-olla sa oled märganud, et kui seal on Zoomi või Teamsi kõne olnud, siis kuidagi keskmisest rohkem väsinud peale seda. Ja see tuleb sellest, et su alateadus proovib kogu aeg aru saada, kas see sõnum, mida ta kuuleb ja näeb, kas see vastab siis tõele või mitte. Et tal jääb puudu kehakeelest, miimikast, kõigest sellest, millega me igapäevaselt oleme harjunud, kui me teiste inimestega suhtleme. Täpselt, nii on. Aga miks strateegia loomiseks on oluline näost näkku mingisugused modereeritud töötubasid teha, et te ka olete startup ja teete igasugu strateegiaid ja pivoteid ja igasuguseid asju, eks ole, aga miks on nagu sinu arvates efektiivne kokku saada ja kas siis tiimi liige modereerib või on väline moderaator, et vahet ei ole? Sellel kokkusaamistel on üks hästi suur oht tegelikult ja miks koosolekuid, ma arvan, ka väga palju vihatakse. Öeldakse, et koosolek on raisatud aeg. Ongi see, et ta puudub fookus ja ta on hajus ja vajub laiali. Lähebki lobaks lihtsalt. Loba on ka vaja, aga selleks ei pea koosolekuid tegema. Infokoosolekud. Just, et see moderaator ja konkreetne raamistik tegelikult aitab hoida seda fookust ja jõuda sinna, mille pärast kokku tullakse. Et see on maru oluline. Et kui ka keegi ei ole nõus modereerima või ei saa endale moderaatorit lubada, siis tasub endale nii-öelda koosoleku kokku kutsujana mingisugune struktuur tekitada, et sa tead, kust punktist kuhu sa liigud ja tasub ka teisi informeerida sellest. Just, ma mäletan mingi aeg tagasi LinkedInis jagasite neid modereeritud kohtumiste ettevalmistamise nippe ja trikke, et siis igal juhul kes tahab selle kohta või mis iganes saate kuulajad, siis saavad guugeldada ka veebis, et moderated meeting või koosoleku modereerimine, et siis peaks nipid kohe how to moderate meeting. Aga üldiselt minu meelest ka, ma olen tähele pannud, et sellised koosolekud, kus ikkagi on väga selge agenda, kindlad nagu otsustuskohad ja lõpus nagu järgmiste tegevuste kokkuleppimine või koosoleku lõpus, et mis järgmised sammud on, kes mida teeb, et need on isegi täitsa nagu tipp-topp, eks ole. Aga mul tundub, et miinus ongi see, et kui koosolekul nagu häält teevad kõige suurema mingi mõjuga isikud, eks ole, ja ma ei tea, mingid osakonnajuhatajad, mingisugused, ma ei tea, mingid ekstraverdid või ideede müüjad, et siis need vaiksed geniaalsed hääled nagu ei jõua tihti nagu välja. Aga kui on mingi modereeritud töötuba, kus tõesti igaühel on võimalus nagu ennast siis kas häälega väljendada või mingisuguste, ma ei tea, postititega seina peal minugi pärast, et siis saavad need vaiksed geniaalsed hääled ka nagu pinnale, et see on tunnetus olnud. Just, ja miks see veebikoosolek ongi hästi keeruline selle jaoks just nendele tagasihoidlikele tüüpidele, kellel on võib-olla väga-väga head ideed või mingisugune ootamatu lahendus, siis nad ei pääsegi tegelikult oma ideed esitama. Nii on, jah. Aga millist paindlikkust sinu arvates eeldavad töötajad, et saaks nagu oma tööd paremini planeerida või kuidas, sul on ka nagu tiimiliikmed ja kuidas, mis see trend on ja kuidas teie teete? No, ma enne mainisin seda, et tasub kasutada seda sprint-meetodit ja see sprint-meetod toimib nii nende nädalaplaanide tegemisel
pikemaajalise mingisuguse eesmärgi saavutusel. Eesmärgistamine, jah. Just, kui siis ka kohtumiste tegemisel, et nad ei vajuks laiali, vaid et sul ongi väga konkreetne fookus. Just. Siis võib-olla natuke niisugune laiem filosoofilisem teema, et kuidas sinu arvates kaugtööst nagu, ma ei tea, üksindusest üle saada, et ühtpidi on küll tore, et sa seal diivani peal toimetad rahulikult oma läpakas süles ja ma ei tea, lapsed on koolis, kui nad on koolis, kui parasti haiged ei ole, aga ikkagi ma olen, minu puusatunne ütleb, et iga neljas inimene ütleb, et tunneb ennast kaugtööl üksikuna, kuna tiim on otsustanud, et teeme nagu võimalikult palju kaugtööd ja et kuidas hakkama saada selle üksindusega. Ma arvan, et sellest natuke juba räägitakse. Ma usun, et me hakkame järjest rohkem sellest kuulma, mida see üksindus tegelikult inimestega teeb. Ja selleks ei pea mingisugust väga suurt projekti ette võtma. Piisab, kui sa helistad mõnele tiimikaaslasele ja kutsud ta kas või jalutama, eks ole, või lähete ka koos kohvikusse, et alati ei pea koosolekut selleks kokku kutsuma. Aga siin on oht jääda eraldatuks ja leida siis lohutust sotsiaalmeediast ja sellistest vahenditest, et ma arvan, et tuleb lihtsalt kätte võtta ja koos välja minna. Et ma olen ka ühes projektis, kus konkreetselt ongi mingi tiimi teisipäev, tiimi teisipäev, et saame kokku ja loomulikult on võileivad ka, aga nagu sa enne mainisid, aga ikkagi on see, et et üks päev nädalas kindlasti nagu proovime nagu koos töötada, et siis mõttepõrgatus nagu toimub ja siis need, kes igatsevad rohkem nagu sotsialiseerumist, et nemad saavad ikka ka näost näkku kohtuda ja ei tunne nii üksikuna. No see VIP-i paindliku kontori mõte tegelikult ongi ju selles, et ühelt poolt on need suured kulud, mis tühjade kontoritega kaasnevad. Teine pool on see, et sa ei pea iga päev tiimiga koos olema. Piisab, kui sa 1-2 korda nädalas kokku saad ja kui sa saad seda paindlikult teha heas ruumis, mis tagab selle kvaliteedi, mis sul on vaja seal kohtumisel, siis see ongi see mõte, mille eest me seisame. Just, ma olen ise siinsamas VIP-ruumides ka nüüd 6 aja jooksul 2 koolitust teinud ja mis ma tõesti meeldib, et kui saab maakri alguses või siin on see, et siis et sul on nagu ringi võimalik erinevates söögikohtades käia, kui tihti on mingitel kontorihoonetel on nagu üks söögikoht, siis sa pead kuskile eemale sõitma mingi erilisemasse söögikohta, et siin kesklinnas on lihtsalt lahe, et ongi ringiratast, on kuhu minna nagu meeskonnaga. Ja see koos söömine on jälle väga oluline osa sellest sotsialiseerumisest. Ja seal saab seda mõnusat lobajuttu ka ajada. Ja just. Kuidas teie nagu VIP-i poole peal siis innovatsiooni ja nagu tootearendust loote just nagu mingi teadlike disaininippide kasutamisega, et viimane asi, mis ma märkasin, tegite mingisuguse laheda bänneri, mingisuguse sükse futu naisterahvaga, aga mis veel te olete nagu disaini kasutanud innovatsiooni tegemiseks? Kõigepealt ennem seda, kui disaini juurde jõuame, algab kõik sellest, et me tuvastame vajaduse või valu, mida me siis lahendama hakkame. Ja see on järjest konkreetsemaks läinud, et üllatuks tasub jälgida, mida su kliendid soovivad. Ja siis, kui sa oled hakanud aru saama sellest, kus neil kipitab, siis me olemegi kasutanud näiteks sinuga koos Google Design Sprinte, mis on allutatud väga selgele, kiirele süsteemile, kus sa saad luua selle, testida ja siis, kui kõik klapib, siis ka kohe rakendada. Et me tegelikult selliseid üleüldisi mõtleme koos ja siis vaatame, kuhu jõuame, vorme juba aastaid ei kasuta. Et ikka struktuur on, et see aeg on liiga kallis, et lihtsalt nagu jah. Ja üks asi on aeg, et võib-olla on tore nagu koos olla, aga kui sa ei jõua selle käigus pidevalt nagu edasi, et siis mis on asja mõte? Et ma ise, et saatekuulajad ka, et kes Sprindi kohta rohkem teada saab saada, on olema siis Amazon Audibles, on Jake Knappi raamat Sprint,
Audibles siis või siis Äripäeva või Rahvaraamatu pood, e-raamatuna on ka täitsa nagu olemas. Saab tellida ja lugeda, et kuidas siis ja võib-olla ka siuke hoiatus ette, et alati ei pea seda kogu 4 päeva pikkust sprinti ära tegema, et võib teha ka nagu pool sellest esimese otsa, kus pannakse mingi kontseptsioon põhimõtteliselt paika ja tegelikult ei pea ka võib-olla 2 päevast tegema, et seal võib võtta ainult, kui 2 päeva peale on, ma ei tea, mingisugune 30 harjutust, mida teha, et võib-olla sealt võtta kimbu 3-4 harjutust ja järjest lasta need 3-4 harjutust meeskonnaga läbi, et jõuda mingi ühtlustada ideesid ja jõuda mingi otsuseni, no mingis etapis. Et noh, need nipid on seal kõik kirjas, et raamat on avalik ja lugege. Aga sellega täna lõpetame siis Kasvuminutid saate, et saates olid Andres Kostiv strateegiasprintide ja UI UX disaini agentuurist Futurist ja koos minuga oli siis Hardi Kinnas Whip Collab Hubist ja saade on järelkuulatav Apple, Spotify ja teistes podcasti rakendustes ning YouTube'is ja et saadet paremaks muuta, ootame Facebook või YouTube kommentaaridele teie tagasiside ja teemasoove järgmisteks saadeteks, et likeige, jagage, kuulake meid järgmistel nädalatel ja lugege meie blogi Futurist veebis. Kuulmiseni, tšau, lehva!